Mana ada penonton dah. Mana ada lempu tu bawah ni dia. Dia tunggu lebih lah mana dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wal karamat. فقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم من شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال تعالى في الآيات الأخرى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال الرسول في حديث إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم. Hadirin Urang Syiklun Ban Bandung, gure-gure-lun yang berhadir ni malam yang berbahagia rayanya. Marilah syukur dan puja ketiupuwa kepada Allah. Oleh Allah mantang titip si adu nyawang dalam tubuh ketanya. Allah mantang neberi umur si adu kepada ketanya. Maka mudah-mudahan urang Syiklun umurnya tak pergunakan bak tempat-tempat yang diperintah oleh Allah. Karena bak urut kiamat singa. Karena dikala hisab oleh Allah dalam padang mahsyar singa bak urut akhirat akan ditanggung jawab oleh Allah bak ketanya tentang masalah umur yang kali gebi dalam dunia. Dumna umur kagubi oleh Allah dalam dunia ho ketanya apa habis. Puguh umur le bak tempat-tempat kebaikan habis, ada kala bak tempat maksiat. Maka singoh tanggungjawab dengan Allah tentang masalah umurnya. Nyo nepegah li Nabi perkara yang berat. Oleh karenanya kurang Syiklun, umur yang kepilih Allah dalam dunia hanya siat sagai. Maka kena pergunakan ke bak tempat yang diperintah oleh Allah. Baik sampai tengok bahawa akhirat dikala Allah dia tanggungjawab tentang masalah umur bak ketanya. Umur ketanya rupanya le habis dalam dunia bak tempat maksiat-maksiat. Kemudian salat dan salam hana bosan-bosan selalu kita persembahkan kepada sidro pemuda, sidro Nabi yang diutus oleh Allah di kota Mekah. Beliau adalah seorang Nabi yang tegas dalam kebenaran, berani dalam peperangan, yang Nabi yang mampu membawa bendera Tauhid dari negeri Mekah Al-Mukarramah menuju Madinatul Munawwarah untuk mempertauhidkan manusia. Dikala umat manusia, dikala manusia bahawa dengan hidup diintikat apoi sebagai Tuhan, manusia bahawa dengan diintikat patung sebagai Tuhan, maka dengan utus Nabi di atas permukaan rum dunia terarahlah ketanya Ban Bandung kepada jalan yang benar dan kepada etiket yang benar. Kemudian salat dan salam
hana bosan-bosan selalu dia persembahkan kepada keluarga dan para sahabat kerabat Nabi sekalian, yang mana oleh para sahabat yang kemati-matian memperjuangkan Islam, nekorbankan harta bahkan nyawang untuk Nabi. Sahabat Nabi demi tegaknya Islam yang gemeli Nabi, guna harta dan kemewahan korbankan ke Rasulullah. Semoga Islam yang gemeli Nabi sukses dan Islam berkembang seluruh dunia. Maka bak uronyo ke hadirin, getanya uronyo tarasa nikmat dalam Islam yang berkat perjuangan para sahabat-sahabat Nabi. Dengan berkat pengorbanan dan perjuangan mereka lah Islam uronyo tumbuh seluruh dunia dan pelosok-pelosok dunia. Kemudian salat dan salam hana bosan-bosan pun gedenya persembahkan kepada para alim ulama, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Karena ulama yang dipegah oleh Nabi sebagai lampu di tengah-tengah kalangan gedanya, ulamanya ke hadirin sebagai lampu di kala gedenya kegelapan. Ulama bagaikan perahu di kala gedenya tenggelam. Maka dalam hadis-hadis Nabi bumtad Rasulullah nuuraikan dalam hadis beliau tentang masalah umat hang dipujuh dengan ulama. Di antara hadis Nabi yang diperintahkan umat, ayuhan nas ittabi'ul ulama fa innahum sirajud dunya wa masabihul akhirah. Hai manusia yang pegah oleh Nabi, ikut oleh kalian para ulama, fa innahum sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama itulah sebagai lampu di dunia, maka ulama adalah sebagai penerang di akhirat. Perle getanya uronyo berselamat hidup dalam dunia, perle getanya uronyo berbahagia hidup dengan bauro akhirat. Maka getanya wujud ke orang yang dengar nasihat para alim ulama, wujud ke getanya orang yang ikut para ulama, wujud getanya langgampung orang yang caci ulama, wujud getanya langgampung orang yang bengeh kepada para ulama, wujud langgampung getanya orang yang bengeh-bengeh ke orang-orang alim, orang pernah ilmiah. Mereka lah sebagai penerang dalam nanggro dalam kehidupan getanya mak. Uronyo ada dakalan bak media-media bak HP itu kabrani uronyo urang kun-kun ku ulama. Maka uronyo anu hadirin ada mendung yang kehadir baik roh getanya ke urang yang kun-kun ku ulama. Dan dakalan bak uronyo bak HP kabrani uronyo urang dena ulama. Bahkan yang kun ku ulama kan ada kafe Israel, yang kun ku ulama uronyo yang dena ulama uronyo kan ada kafe di Amerika. Tapi ada orang Islam, Islam yang Islam tinggal di Aceh, itu je kun ku ulama nyandung kau uronyo generasi gedio di Aceh ancu. Maka orang Syilom Bandung anak uronyo kitanya benar sajan ulama, baik jid ke anak kitanya yang kun ke ulama. Nabi ni pegah somandang yang caci para ulama, maka mereka sungguh telah mencaci lun pegah Nabi. Orang yang caci Allah, orang yang caci Nabi, orang yang caci Nabi tempatnya dalam neraka jahanam. Karena ulama warasatul anbiya, ulama waris Nabi, ulama penyembung lidah para nabi-nabi. Oh nama dengar dah. Batu je dengar sah ko. Okey tengok kagak nang bumulan benar. Nabi uronyo kagak istirahat di negeri Madinah. Sahabat Nabi uronyo kagak piyuhek ke pejuang Islam. Maka uronyo mak penyembung lidah Nabi, yang mak tungkat estafet para nabi-nabi, iaitulah para alim ulama-ulama, gure-gure ketanyo yang nala gampung, yang sumbut anu ketanyo, maka mereka itulah di makam para alim ulama. Kau uronyo baik berani-berani katanya kun urang sumbut.
Baik berani-berani kita ya tenak gurau-gurau nang kampung. Kengkahaya tak tanya. Udip tak doa ilmu agama kita nyuruh gara-gara nak gurau nang kampung. Tak dupur tak tuli Allah. Betul tak ibadat kepada Allah. Gara-gara nak gurau di kampung urang pada Allah buat katanya. Maka katanya mak baik jut urang yang kun-kun ku ulama, urang yang pancu dayah lang kampung, yang ke perdi-perdi akai tak lantu ke. Berani orangnya kun-kun ku ulama, dekat. Maka orang syiklun anu katanya orangnya benar saja ulama karena mereka supaya mereka mengenal siapa itu ulama. Bak sabah hurama sirau awliya Allah Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim menurut diperah dalam kitab para ulama khilaf pendapat. Nah diperah oleh ulama Luqmanul Hakim itu sebagai nabi. Nah sebahagian ulama pegang Luqmanul Hakim sebagai awliya. Tapi walaupun khilaf pendapat yang kuat Luqmanul Hakim itu sebagai awliya, wali Allah. Luqmanul Hakim lehoi dia pegah ba'anak, ya bunayya jalisil ulama, wahai anak lon, dia pegah le Luqmanul Hakim, duduk olehmu dengan para ulama-ulama, wadahimhum birukbataika, dekatilah dua lututmu dengan ulama. Luqmanul Hakim nuyu ba'anak yuduk sajan ulama, gayung putur dua boh tuut, gayung pegempet dua boh tuut, anak goyan dengan tuut ulama. Bahkan Luqmanul Hakim nuyu anak nyuduk dengan ulama. Neberah le Luqmanul Hakim, fa innallaha yuhyil quluba bi nuril hikmah kama yuhyil lahul ardal maita bi wabilis sama. Allah akan nupuh hudip hati tidak ada orang hatinya yang akan mati. Allah akan nupuh hudip ulai hati kita yang kakreh, yang kabatat. Hati hidup le nasihat hana ya le mati. Dengan gara-gara taduk dengan ulama, diik berkah yang nabak para ulama. Kama yuhyillahul ardal maita biwabilis sama. Sebagaimana Allah nupuh hudip tumbuh-tumbuhan yang nalam dunia dengan cara neputun hujan. Rupanya bak ulama ni perah li Luqmanul Hakim na ilmu hikmah yang hudip hati ditanya menyatakan tatim dengar nasihat para ulama-ulama. Kemudian anak orangnya mak benar saja ulama. Segala orangnya tanya tapit mata dawa Allah. Guna anak katanya orangnya anak yang jud dengar nasihat para ulama. Andai kata katanya dawa Allah tapit mata sehingga anak kan ke yang digerak doa urang malam di doa ke orang syik. Nyokah yang perlu katanya bahawa orangnya tak mudib. Rezeki orangnya jika ada minta tanya. Pain uranyo kada minta adanya. Baik sampai anu uranyo baru beno berudak kaya minta pain buat tande udah tande. Maka uranyo kuring silun. Yang kejut pak lun dakwah sampai lun pegah. Baik sampai menyesal sehingga wajah dakwah Allah. Nyokuh anu nyokuh uranyo pergunakan begat. Segala uranyo nayo tapet mata tak lam tanah dan tuput-tuput. Yang wadah saat gesak dalam tanah daih dan tuput-tuput urang malam katanya akan taklik dan mohon ba Allah supaya anak mengitim doa kurang si. Maka urangnya menyehudip drone hana cara-cara didik anak urangnya hana nijuk bak ikan agama hana berharap tengok wadah mati ni akan diberdoa dia ni. Hana berharap tengok wadah mati akan diberi syafaat dia ni. Nyo dengar begat ni. Maka tu baik nuwai le lun pegahan tu bahaya anu dengan bau ruh akhirat wadah ni bangkit danyo dalam padang mahsyar. Hadirin Urisi dan Bandung yang tuan muliakan. Kemudian kata-kata ta'zim wal ikraman yang mulia kepada guru ketinyo selaku pimpinan dayah yaitu Tunku Safil Abrar. Semoga dalam kepada Allah guru ketinyo berkebi sehat badan dan duit keputimang dayahnya dan duit kepurno anak-anak ketanyo nyan gure anak ketanyo sama dengan gure ketanyo. Maka uronyo hadirin yang kan incok ilmu yang di sini na dengar pun nak berah ligonyan drone menanjut mak
peraturan-peraturan yang akan gato Hidayah, maka katanya orang buat baik sampai melanggar dengan peraturan yang kagak kepegat inolam daya. Mudah-mudahan kalau keba Allah gure katanya selaku pimpinan busehat badan sabit buik nyudidi ada katanya. Kemudian yang ulun tuan muliakan kepada Pak Gusi kampungnya, kemudian kepada seluruh penitia-penitia dakwah yang kapadu malam-malam kau likut, yang urang susah payah dipikir kebancara terlaksana acara bak malam yang berbahagia rayanya. Mudah-mudahan bak malamnya dengan izin Allah dalam ujian badai katanya tak pegat maulid Nabi, tapi bak malamnya tak pegat acara dakwah langsung dipiyuh hujan. Maka mudah-mudahan berarti acara katanya bak orangnya Allah leberi barakah, karena keputusan hujan bak sabah-sabah tempat Allah leberi barakah bak tempatnya, dengan sebab berkat tak pegat maulid Nabi buno malamnya gubi hujan, sehingga katanya bak malamnya dengan tenang dan dengan mangat tak dengan dakwah. Kemudian yang ulun tuan muliakan kepada seluruh hadirin Bandung, urang syik lun, mak-mak lun Bandung, gure-gure lun yang ka berhadir, mungkin hana lun sebut satu persatu kerana menyata sebut didoro sampai terpawa belah habis itu. Maka dengan halnya ke pertanda bahawa bak malamnya ke bak malamnya ke tunggu gedenya tatim began acara yang lagi yang rupa, tatim ke bah rumah, tatim ke bah tempat untuk tajak kena untuk dia dengar sejarah-sejarah perjuangan Nabi, dia dengar kisah-kisah Rasulullah, pertanda bahawa gedenya bak malamnya mentang cinta dengan Rasulullah. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat kamu peraih lahir Nabi yang lagi yang rupa, kamu cinta kepada Nabi ya Allah. Walaupun kamu hantam pernah kamu tatap wajah Rasulullah, kamu hantam pernah kalian kamu Nabi, tapi kamu ya Allah begitu rindu kepada Nabi, begitu rindu kepada Rasulullah, nebus sahabat kamu ya Allah dengan Nabi sehingga dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Nyokuh sehingga nikmat yang paling lezat dikala tak pandang wajah Nabi ba'uru akhirat. Maka hadirin urang syilun Bandung, uronyo gedanya baik tadunga urang yang pegang hajat khauri maulid, hajat memperingati maulid Nabi, mungkin urang yang pegahnya hana ilmiah, urang yang pegahnya hana mafhum apa itu maulid Nabi. Mudah-mudahan gedanya bak malamnya ke untuk akan lu jelaskan lu pegah cerita masalah perjuangan Nabi supaya kita cinta dia kepada Nabi. Maka segala panjang lu gerak lidah, segala terlebih lanjut lu mututu. Hadirin bak malamnya cuma lu tanyang dikrek karena baik lu piye hati yub denda mendung. Malamnya apa padu dia dah piyu dakwah. Podua menang. Uragan apa padu? Podua. Neduk mi? Betul. Janji. Lu buat dua dah ni no. Maka bak malamnya mak lun tuan malamnya lun perkenalkan diri dia, karena berkat dunia kata jak dakwah cukup jarap dia malam kalau jak dakwah, tapi hantam lu berkenalan diri malamnya apa yang berkenalan diri, karena gure katanya muno kau bosor rahasia. Kalau pegah baginya yang pegah hangkan. Lun tuan berarti kamu dasar tempat di Sigli. Tempat Sigli? Nak tempat me Sigli? Puhan nak tempat roh boleh garing uwi. Jadi kamu dari Sigli, lun tuan dari Sigli. Kamu lun tuan lun Jakbun di dayah Darul Mu'arif, dayah Lam Atu Abu Muhammad bin Zamzami, yang sebagaimana dikenal Abu Muhammad Blangkolek. Nyan baik nak kep nunggu walaupun negara BO orangnya gehan DJ. Maka hadirin bak malamnya ke
gure katanya tungku Sofir Abrar kage undang lun tuan untuk lun pegah haba ala kadar. Sebenarnya malamnya rap dia malam dakwah. Malam tinggal malam Ustaz. Na dakwah tebi-tebi. Maka nantian kage undang lun kuno lun akan lun cuba lun sampaikan tu kisah-kisah perjuangan Nabi menurut ilmu yang kau lun tuan debu. Karena lun jamai malamnya terus kuno, lun hana lun doa kiban orang kampungnya dia pegah haba. Ai mak, kiban malamnya dia dah tak ceramah berkeruh ada pun bersantai. Aurinong pun habis meninggal. Ai kiban dah berceramah malamnya berkeruh bersantai. Uragam kiban. Auragang kiban dah pegah haba. Nya busuh urinong baik jauh-jauh uragam. Urinong berkeruh bubu panjang. Kiban dia dah pegah haba. Tak hek dengan urinong sombong tunggu rumpungnya wah. Nya dah bukem lemi dia baik dengan don dia dah pegah haba sejarah Nabi. Hai mak, kiban dah pegah haba malamnya berkeruh bubu panjang. Ada kalau uragam orang kampungnya ada keruh panjang loh. Minta barang lagi. Kaki hai mak mertua yang ulun tuan muliakan. Walaupun dah pegah haba kecagok nyan bek nicok ke hati. Karena nyan tu menggerahkan tanya bek sampai loyu dah dengar dakwah. Bak malamnya mak akan lun coba lun tamang dalam sejarah perjuangan Nabi. Lun pegah cerita-cerita Rasulullah baik sampai malamnya dakwah maulid Nabi. Tapi malamnya gaduh dah pegal itu memasalah Nabi tak mujikat. Sungguh bungih Nabi dengan lun ba'uru akhirat. Sungguh nalun tengah guhai Nabi ba'uru akhirat. Pakan lun menan diundang untuk acara maulid Nabi. Hana lun pegah sejarah Nabi tapi lun yang melicu-licu. Maka hadirin kagak tengok maklumi bersama bahawa Nabi katanya Nabi Muhammad, ayah Nabi Abdul, mak Nabi Siti Ami, Nabi lahir di kota Nabi keperintah oleh Allah hijrah kepada negeri Madinah. Kapanlah lahir Nabi? Mungkinkah katanya maklumi bersama lahir Nabi menurut pendapat kuat ulama yang pegah. Walaupun nak khilaf pendapat ulama yang pegah pada lahir Nabi, tapi menurut dalam kitab Berzandim, menurut pendapat yang kuat Rasulullah lahir dalam dunia bak 12 Rabiul Awal ketepatan tahun gajah. Lahir Nabi dalam dunia bak subuh Bekah Fajar malam Senin 12 Rabiul Awal yang kepunan dengan tahun gajah. Mungkin malamnya tahun gajah kagak dia maklumi bersama. Tapi walaupun dia kagak pernah tak dengar pakan kepunan tahun gajah, pak malamnya tetap lun tukeh baca sejarah masalah tentera Abraha. Dengar macam mana? Pakan kebuh Nabi tahun gajah. Rupanya bahawa dengan sugolam lahir Nabi dalam dunia mak. Nasidro raja Nangro Yaman cukup angkuh. Nasidro raja di Nangro Yaman cukup dekabo. Nan rajanya Abraha Ashram cukup dekabo dan cukup angkuh. Bak dikalan le raja Abraha nyan cukup jai penduduk dalam Nangro udim Bandung musaho di kota Mekah yak keliling Kaabah Baitullah yak memuliakan Kaabah Baitullah. Katente bahawa dengan wanita karame urang yak Nangro Mekah. Karame urang yak mengunjung kudih Nangro Mekah yak tawaf Kaabah. Katente lah Nangro Mekahnya Nangro maju. Inan de barang dagangan le lagut. Bum barang-barang urang bukat sukses Nangro Mekah. Irilah bahawa dengan tentera Abraha. Tu iri tentera Abraha. Nyoy pegah dia tentera Abraha kiban cara urang baik dia musaho kudih kota Mekah. Urang baik dia yang tawaf-tawaf Kaabah. Ipegatlah gereja lejih di Nangro Yaman menurut nepegah dalam tafsir. Negala dalam tafsir pun pak surat Al-Fil nak cerita masalahnya.
Ipegat gereja pawatnya le Abrahah mak di Nanggro Yaman. Cukup lagak dihias gereja. Pakan supaya urung itamang lang gerejanya lalai mendung. Mangan wadai kalam pemandangan lagak dalam gerejanya. Bak wadanyan ke mak. Rupanya na padu-padu urung dari Nanggro Mekah. Ijaklah bak gereja Abrahah. Ipok mamandung puyang na dalam gereja-gereja Abrahah. Termasuk itu bak tempat gereja Abrahah. Kalau itu ya dah betul hambung je. Yang babak kaca-kaca babak tempatnya bandung itu hambung dia dendra Abrahah. Singkat cerita lu pegah mak. Bak wadannya ke dendra Abrahah. Jih dihadiah di raja lain saboh gajah yang cukup raya Mahmud nan gajah. Menurut dalam tafsir ni pegah gajah yang di Abrahah Mahmud nan. Gajah melang perang cukup raya gajah. Yang khusus ujian ke Abrahah hidup di rajanya. Kemudian udemna tentera-tentera lain Bandung ada gajah dan dia tu kuda dia tu unta berangkatlah mereka ke di Nanggro Mekah. Panya bawa dengan Abrahah ada di depan kota Mekah karena ji kan orang Arab ji orang Afrika Abrahahnya. Abrahahnya raja ji orang Tamang. Itamang Nanggro Yaman di hanya tempat kota Mekah dan hanya tempat di Kaabah Baitullah. Berangkatlah awaknya bawanya dengan senjata yang lengkap cukup jai termasuk Raja Abrahah itu. Ji ada Gajah Mahmud. Raya tak gajahnya? Gajah Mahmudnya dipegah dalam kitab ji sebagai pawang. Pawang menyegajahnya jak gajah lain mandum sedot. Binatang lain sedot ji. Menyegajahnya deng ada lain mandum hidung. Rupanya bak watanyan mak gajah tentera Abrahah ijak itamang lang kota Mekah hana langsung itamang lang kota Mekah pak cik ipiyuh bak lembah Muasir yang dengar begat baik bengun bak depi tapi matalah tentera Abrahah. Maka wadah tanya kalian bak depi Abrahah kaidang ke Kaabah salahan kibanji yang betul tentera Abrahah hanya itamang lom lang kota Mekah bak lembah Muasir. Lembah Muasir menyeurang jak waji antara Muzdalifah dan Mina. Kalau mitamang batasan Nanggro Haram Mekah. Nyan di sinan ke mak ipiyuh tentera Abrahah nyan. Ipiyuh hinan bak lembah Muasir nyan. Iglang tema rupanya udemna ternak-ternak orang Arab. Udemna binatang orang Arab Bandung dirampas di tentera Abrahah. Termasuk nepegah dalam kitab unta kakek Nabi Abdul Muttalib 200 boh itu di tentera Abrahah wateji hidang bak lembah Muasir. Kakek tanya oleh Raja Abrahah kata ngak ni ya. Itanya oleh Raja Abrahah so penduduk so raja dalam kota Mekah bak wadangan. Rupanya raja dalam kota Mekah kakek Nabi katanya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sebagai raja bawa dia di kota Mekah. Kaku bawa dengan haima. Iperintah ijo surat di Abrahah. Yutamang lang kota Mekah utusannya Yutubin Abdul Muttalib hiad ulua untuk bergahabar dengan Raja Abrahah. Urang kota Mekah bawa dengan Bandung Mekah ya Bandung. Pakan karena tentera Abrahah itamang lang kota Mekah dengan senjata yang lengkap. Ime senjata perang dan ime alat peperangan dengan lengkap. Raja Abrahah yang cukup kaka, Raja Abrahah yang cukup berhak itamang lang kota Mekah udemna urang Mekah penduduk rakyat Mekah Bandung ya bawadanya. Kaku pantruh ba Abdul Muttalib utusan. Rupanya Abdul Muttalib dibaca dalam surat gonya Yutubin ulua hiat ulembah Muasir. Yang kedua lembah Muasir boleh namang lang kota Mekah. Yang wadah di Yutubin Abdul Muttalib bak lembah Muasir. Abdul Muttalib ejok kuda berangkatlah bawanya bak lembah Muasir. Bantu bak lembah Muasir ni macret ke grup Abdul Muttalib ada hurung budawi. Rupanya tentera Abrahah hidup dalam kemah bak tempat dua je yang cukup mewah.
Abrahahnya pada haji urang yang cukup dikabur hantam pernah dihormati urang. Tapi pada saat Roh Abdul Muttalib kenan, pada kala dipandang wajah kakek Nabi yang begitu bercerah, wajah Abdul Muttalib yang cukup indah, wajahnya bercahaya, Abdul Muttalib mewibawa kakek Rasulullah. Rupanya tentera Abraha mentrap hidung baga-baga dihormati Abdul Muttalib. Nyantung wibawa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib hanala nak pegah abang Raja Abraha. Rupanya dipegah de Abraha dihancur bahasa Arab. Abdul Muttalib pegah apa bahasa Arab. Abraha di bahasa Afrika. Di mana juru bahasa menurut pegah lagi dah. Bawa denyan tu pegah abang juru bahasa dengan Abdul Muttalib. Pukau simpulan apa Abraha ni tambang lang kota Mekah ji ni pancu Kaabah sebagai hanani poh penduduk Mekah. Abdul Muttalib bawa denya rupanya kenyan dijawab. Nepegah dia Abdul Muttalib gonyan urusan Abraha ya poh Kaabah hana ketam. Tapi Abdul Muttalib yang gelaki pulang unta ganyan bunoi cuali Abraha 200 boh lai. Memumang ke Abraha kipa Abdul Muttalib. Bunan Kaabah tak lagi poh hana musibuk bi. Tapi yang gelaki pulang unta ganyan sebagai 200 boh. Hirin tentera Raja Abraha bawa denyan mah. Kaki bawa denyan unta Abdul Muttalib ipulang kelai le Abraha 200 boh. Abdul Muttalib ni pegah ba Abraha unta 200 boh yang milik lun. Adapun Kaabah Baitullah ada pemiliknya. Allah pemilik Kaabah. Allah tidak membiarkan bagi orang yang menghancurkannya. Abdul Muttalib ni atu budak ni berangkat ni tamang lam dalam kota Mekah. Bandroh kota Mekah mak karena Abdul Muttalib raja langsung pengumuman bak rakyat-rakyat, wahai rakyat-rakyat lun yang na dalam kota Mekah, wahai rakyat-rakyat lun yang na dalam kota Mekah, tentera Abraha kaitamong dalam nangro Mekah gedanya uronyo perle ingin selamat cok Bandung barang cok anu tingku berangkat ke di hati bukit. Rupanya di lingkup kota Mekah na bukit tabuh bukit Abi Kubais. Nyangkeh wadah kepumuman li Abdul Muttalib karena penduduk nangro Mekah kabeh ya Bandung ke tentera Abraha. Karena nangro Mekah kabeh Mekah ya ke tentera Abraha. Cok lah barang bak wadahnya mak cok anu tingku Bandung baplung lah Bandung awaknya di atas bukit Abi Kubais. Abdul Muttalib pak bineh Kaabah pas kebetulan bunga Abraha dinik damang dalam kota Mekah. Yang dengar begat bentik talah moho bentik talah moho pas bunga Abraha dinik damang dalam kota Mekah. Abdul Muttalib pak wadahnya mak gumeng saja pak bineh Kaabah dia berdoa ya Allah Kaabahnya ya Allah rumah drone ya Allah kamu hanya mampu ya Allah untuk melawan tentera Abraha. Kamu ya Allah hamba-hamba yang lemah tentera Abraha siap dengan senjata untuk ditambang dalam kota Mekah. Abdul Muttalib berdoa bak bineh Kaabah. Tentera Abraha kasiap bawa dengan icok senjata termasuk Abraha di ada Gajah Mahmud. Rupanya mak menan dinik tamang dinik luh tanah harim kota Mekah Gajah Abraha kahai tim tamang dalam negeri Mekah. Wadir Gajah Mahmud kuno di Abraha wadir dinik tamang dalam kota Mekah. Gajah Mahmud haiteng gidung tanah kota Mekah. Karena itu boleh Gajah Mahmud negeri Mekahnya tanah mulia. Menyaji hitam mengenan Allah akan geancu, Allah akan gebibala kepada Raja Abraha. Gajah Mahmud itu pun bahawa Allah akan genebutkan bala kepada tentera Abraha. Haitem damang mak Gajah Mahmud dalam negeri Mekah. Maka lepegah budak menyebegat cerita Abraha kaidang babineh Kaabahnya salah cerita. Karena Abraha hanya menggidang di dalam tanah Mekahnya. Cuma bak lembah Muasir saja. Dengar macam ni? Anda dengar dong kan? Kakak bawa dengan berkaru tentera Abraha. Itarik gajah mak bawa dengan itarik gajah. Dan itu buat gajah bitamang digidang dalam kota Mekah. Tetap gajah kepegah dalam kitab tafsir Haidamang.
Watai balik ke kedai nanggro Yaman ijak gajah. Pakan watai damang lam kota Mekah haiting hidung tanah kota Mekah. Pak watainya ke buta-buta gajah Mahmud udin na binatang-binatang yang imeli Abraha Bandung karu lam dembah Muasir Abdul Muttalib dengan sadia bakak bah udin na penduduk Mekah geih atau bukit Bandung penduduk lam kota Mekah menyaksikan tentera Abraha. Awaknya disangka nanggro Mekah hari ini terakhir bagi mereka. Nanggro Mekah huronyo awaknya terakhir untuk ikalan. Kaabah hari ini akan dihancurkan oleh tentera Abraha. Rupanya hana trip wate bak watenya mak Allah hanya membiarkan. Allah dikirim burung ababil, Allah dikirim tentera yang dipegah dalam kitab dari arah laut ijak. Dicim ababil dikirim oleh Allah sebagai tentera. Yan bak dicim babah dicim ababil sini ane pate. Bak kaki dicim ababil dua ning dicakar ane pate yang kalau gendut oleh Allah daripada api neraka. Di buta-buta dicim ababil di atas tentera Abraha. Irham ane pate di atas tentera Abraha. Menurut dipegah dalam kitab, kuso yang irham dia dicim mutuahnya kurangnya kena hanmi itu. Sampai para ulama ni pegah bak anak pate yang ime dia dicim ababil na tutulis nan kuso yang ihram yang kehendak dia urangnya kena nyantum Allah lebih kemuliaan bak dicim ababil wanda kenang anak pate dia ada tentera Abraha bak wanda nyan gemak ancur utak tentera Abraha kenang bak badan busut dalam badan red atu dia butut dalam punggung nyantum anak pate yang kali gendut oleh Allah daripada api neraka. Allah mengabadikan ceritanya ke dalam surat Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran abah tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ruh unuhat menteng abadikan cerita Abraha dalam Al-Quran. Maka uronyo mak dan begah pakan Allah nempa hancur tentera Abraha. Pakan Allah nempa hancur Raja Abraha. Pertama, Allah memuliakan Kaabah Baitullah. Yang kedua, Allah nempa mulia nanggro Mekah karena bak nanggro Mekah akan lahir Nabi akhir dah. Yang pekau rinong garutan. Oh, yang katalah. Yang katalah cara lagi ya. Bagi gue hanya dengan wadah dakwah. Karena sibuk orang. Yang hanya mana? Dia orang hanya fokus dia ke ceramah ke dia buang gue. Yang ladung mak baca rasa boh lah kantong ke dua boh. Tak peduk lagi gue hentik pada dia macam yang salah cara. Hanya dengan cara dakwah bagi gue. Karu pendengar dakwah. Hana fokus dia udah. Kabeh bagi mana tu? Kubah halian tu macam. Tu karu dengan acara mahnya kamu cawan kata. Bekak. Oh nak kanyo le. Yang kanya pulau mak. Yang kan bong sapo gak kuih nama dua. Cipinah kuih dari penelitian tu baru dah bagi. Karena tu mengganggu dengan apa khabar. Oh dah kan cerita mi yang kau puntung cerita. Oh kanya. Ka alasan dua boh pakan Allah yang hancur tentera Abraha. Pertama, Allah memulia Kaabah Baitullah. Yang kejadian mak lihat kejadian tentera Abraha udimna penduduk bawa dengan hai dijak rangka hole dengan Kaabah. Udimna penduduk yang tinggal di samping nanggro Mekah bawa dengan nanggro Kaabah Baitullahnya hai dijak ganggu dia mutidro karena Allah kan beri keajaiban para penduduk dalam nanggro lain. Dalam nanggro Yaman, nanggro samping nanggro Mekah bahawa dengan dihargai kota Makkah dan dimuliakan Kaabah hanya orang penuhan yang berani untuk ya cukeh Kaabah karena Allah kan beri keajaiban
Karena Allah kena peduh bahawa Kaabah Baitullah itulah tempat yang mulia. Karena Allah kena peduh dalam negeri Mekahnya, tanah harum Mekah tanah mulia. Karena bak tanahnya akan kepelahir sidro kecintaan Allah. Karena bak tanahnya akan lahir sidro Nabi akhir zaman, iaitu Nabi Muhammad. Udim natib tunggu masa antara Abrahah dengan lahir Nabi. Ulama dia pegah berselang antara kejadian tentera Abrahah dengan lahir Nabi 50 huruf berselang. 50 huruf kejadian tentera Abrahah dalam negeri Mekah. Allah ni hancur tentera Abrahah yang sombong, yang angkuh. Bak wadangan ke Allah ni pelahir Nabi di atas permukaan rum dunia. Pas ketepatan 12 Rabiul Awal tahun Gajah, Allah ni pelahir Rasulullah di atas permukaan rum dunia. Nabi ni pandang dunia yang fananya dan bak malamnya kehmak menurut dipegah oleh para ulama udimna malam-malam yang paling mulia, iaitulah malam kelahiran Nabi. Makhluk yang dalam dunia menunggu pajan lahir Nabi Muhammad. Lan batat kaya batai menurut dipegah dalam kitab berzanji dipreh pajan lahir Nabi Muhammad. Para malaikat yang nak di langit menunggu-nunggu kapan akan lahirnya Nabi di atas permukaan dunia. Nyankuh ketepatan bak 12 Rabiul Awal tahun Gajah Bunuh, Allah nepelahir kecintaan rohana Nabi Muhammad di atas permukaan rum dunia. Bak malam nyankuh malam yang barakah, malam lahir Nabi. Ujibna malam itulah malam yang paling mulia. Mak dalam kitab dia pegah nah pada malam yang cukup mulia. Yang pertama dia pegah oleh ulama malam yang mulia, iaitu malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadarnya terjadi dalam bulan Ramadan. Yang bulan Ramadan khusus gubi umat Nabi Muhammad. Sebahagian ulama pegah malam yang lebih, iaitulah malam nisfu Sya'ban. Karena bak malamnya ke Allah malam ngeganto buku amal kebaikan ditanya. Nah sebahagian ulama pegah malam yang lebih malam Jumaat. Karena bak malam Jumaatnya ke tuntat rahasia-rahasia kejadian bak malam Jumaat. Yang kejut mak menyertanya kepada oleh Allah rahasia bak malam Jumaat. Sungguh katanya bak malam Jumaatnya akan takli. Andai kata Allah nepuduh rahasia-rahasia malam Jumaat bak katanya, sungguh katanya akan menangis dikala katanya tak kala kejadian bak malam Jumaat. Maka nepegah dalam kitab Tangkihul Qaul, udimna makhluk dalam dunia batung ketakutan bak malam Jumaat kecuali dua buah makhluk saja yang hanaya. Pertama nepegah dalam kitab makhluk yang hanaya malam Jumaat. Pertama jin, iblis bak malam Jumaat hanaya. Hingga dia perah dalam kitab dua saka lain. Dua saka lainnya, pertama jin, kedua manusia. Pakan jin dengan manusia hanaya bak malam Jumaat karena mereka tidak mengenal apa itu malam Jumaat. Pu kejadian malam Jumaat. Maka malam Jumaatnya mak letak rahasia-rahasia. Salah satu rahasia yang paling raya terjadi bak malam Jumaat. Arwah urun syik danyo yang kagua ba Allah akan huwa ba malam Jumaat. Dikalan nepegah dalam kitab salah sabuh malam arwah urun syik danyo yang kagua ba Allah. Nyan ba malam Jumaat nyan ke arwah nyan akan keliling-keliling. Arwah akan gua ba tempat kedanyo. Pukuh kedanyo urun syik yang kagua ba Allah. Pukuh kedanyo rinong suami yang kagua ba Allah. Anak yang kagua ba Allah. Nyan bak malam Jumaat nyan arwah bak wadanya berada bak tempat danyo. Puput arwah bak tempat kedanyo. Arwah dia lagi doa bak uru-urunya mentahudib. Yang kejian mak bak malam Jumaat nyan walaupun sibuk tak danyo, walaupun kedanyo letak pun tingkat Yasin musigodoh pun ada membaca urung cik tu. Leronya tanya urun cik yang kada gebah. Pada gebah urun cik lautan ni pak yang kau totot. Yang kau pelahir katanya. Urun cik katanya yang kada abah. Iho lautan mangayah tu.
Kamu tonton kalian kada lautan ternyata urangnya bak tempat gubah le urang si. Baik sampai arwah urang si katanya buang ya kata baca sedikit doa baganya yang udip. Sungguh katanya mengabaikan arwah urang si tu. Meling-ling guru yang mata urang si tu. Maka bak malam Jumaat tekalan urang jamun bak malam Jumaat pakai kanduri gani yatim. Rayo hana meuli adanya. Kanduri gani yatim jije rumah urang na baca Yasin, na urang baca Quran. Dak yo hana ni. Dak banyak je rumah ada dengar disko mandum hamlu koko sama si koko hamto di lebar jani. Arwah payah peluh. Kalau rumah je kalau pergi Iti na manok hana kambing pihna Yasin hana le urang baca je rong bahkan wajuma lam kampung bak melasa hana le urang menjalai padahal jalai khairatnya ledat kelebihan lam sabah-sabah kampung iti menjalai khairat Allah kepujuh bala daripada kampung tanya hana le urang ada maka urang syik lon tanya urang syik dia yang kagua ba Allah urang syik yang kagak pelahir katanya dalam dunia urangnya katanya tak itu hujan hana basah urangnya katanya dia tak la rumah nauro hana tutup mak ngayah dia yang kali begat rumah ganyan kagua ba Allah yang kagak pelahir katanya dalam dunia nya le malaikat ngesiksa ganyan lang kubu ganyan tinggai semayang ganyan tinggai puasa cik gara-gara tanya Gumita nafkah ke katanya tinggal semayang Gumita nafkah ke katanya tinggal ganyan jamun hana puasa Gantip oleh Allah urang cik lang kubu gara-gara anak maka katanya urangnya kagak pelahir urang cik kata abah lautan lipat baik sampai tua katanya urang cik yo ke urtat arwah urang cik tanya geklik merung-rung dia mata andai kata katanya hana tam doa ke urang cik maka doa ke urang cik sesibuk-sibuk apapun katanya bak malam Jumaat benar tak baca musikat roh Yasin kepada almarhum keluarga segala arwah rumah tanya yang kata duanya supaya urang cik arwahnya baik geklik mak nyan pegah dalam kitab Tangkihul Kaul salah satunya arwah akan gua bak tempat katanya bak malam Jumaat jamun broje citla dah dengar urang-urang cik lah kampung gong selawat na nebri bumate ke malam rahmat malam Jumaat bulan Ramadan Nabi jenaratib awate sekrup lam kubur bujud Nabi jawaban Nabi bermati ke malam rahmat malam Jumaat bulan Ramadan Nabi jenaratib awate sekrup lam kubur bujud Nabi jawaban yang urung cik jamun gum doa ba Allah melinggai ganyan bak malam Jumaat bulan suci Rama dalam kelebihan malam Jumaat man mata yaumal Jumaati au lailataha rufi'a anhu azabul kabri so mentang lang kampung yang melinggai ba uro Jumaat ataupun malam Jumaat nyan gepegah le Nabi manyan hangga adab lang kubur yang dengar begat yang kejat hai mak melinggai malam Jumaat melinggai ba uro Jumaat nyan musoso karena hadiah Allah walaupun tak kala urangnya hana semayang ba zahir urangnya hana puasa tapi wate gua ba Allah uro Jumaat urangnya merumpuk hadiah Allah dan tanyo haji tak dikut gonyan penghuni neraka kana hana semayang boleh jadi gonyan wate sakratul maut insaf geni taubat boleh jadi gonyan wate geni cok nyawang insaf ke ya Allah lun tinggal semayang tapi lun ya Allah lun bubuk maksiat lun ya Allah ka insaf ya Allah
Li Allah kalian taubat kena dari nyawa. Allah keterima taubat orangnya. Orang yang taubat wabah Allah kaman la zambalah. Orang yang taubat wabah Allah sama lagi orang hana puput dosa. Maka uranya melinggai pak urah Jumaat, melinggai malam Jumaat, nyan Nabi dijanji manyet nyan hangga adab dalam kubur. Yang kekira urah Jumaat mak, kekira malam Jumaat, urah Jumaat, nyan golong hidup mata urah ke atas. Malamnya malam Jumaat, sampul tu ketinggal bengah meninggal, nyan kehetong kena yang meninggal malam Jumaat. Pajan urah Jumaat hana gehetong ni, andai kata ba urah Jumaat ni lot mata urah, kang meninggal tanya wainan, nya kira malam Sabtu, nya hana kira ali urah Jumaat. Yang murid dalam hadisnya, orang meninggal urah Jumaat dengan malam Jumaat, rufi'a anhu adabul kabri, Allah hangga adab urangnya dalam kubur. Yang kadang kelebihan meninggal urah Jumaat. Maka meninggal urah Jumaatnya itulah hadiah Allah. Meninggal urah Jumaat Allah lebih hadiah kurang yang Allah kehendaki. Sosok yang Allah ni kehendaki kurangnya lebih. Maka meninggal bak malam Jumaat itulah nilai yang paling raya. Nabi ni pegah banyaknya han kecukeh le malaikat lang kubur, banyaknya han keatip lang kubur karena pemulia di Allah malam Jumaat. Nyan gara-gara lebih malam Jumaat. Dengar mana? Olehnya dahlah malam yang lebih kembali ba'da Haruna. Malam Isra' dan Mi'raj. Malam Nabi Isra' dan Mi'raj. Malam Isra' Mi'raj Nabi. Yang malam lebih. Dahlah malam lebih. Malam Arafah. Dahlah malam lebih. Malam dua Huru Raya. Malam lebih. Dahlah malam lebih. Malam kelahiran Nabi SAW. Jadi le ulama dum tak pendapat malam yang lebih kebetanggung tu surahnya. Bagi umat Nabi malam yang lebih adalah malam kelahiran Nabi SAW. Jadi bagi umat Nabi malam yang paling lebih ke malam Jumaat. Kan malam 12 Rabiul Awal ke malam nisfu Sya'ban, tapi malam 12 Rabiul Awal karena malamnya lahir Nabi Muhammad. Karena mihana lahir Nabi mu malam Jumatan, karena mihana lahir Nabi mu malam nisfu Sya'ban dan karena mihana lahir Nabi mu malam Lailatul Qadar pitan. Adapun bagi Nabi dah malam yang lebih. Bagi Nabi malam yang lebih kan malam 12 Rabiul Awal, tapi malam Isra dan Mi'raj. Yang dikalan surahnya dalam kitab tafsir ni pegah bak masalah 20 surat Al-Jumu'an. Nah, nurainan bagi Nabi malam yang lebih malam Isra dan Mi'raj. Karena Nabi bawa dengan Allah nepu Isra Nabi dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, kemudian Nabi tumbuh ke langit yang ketujuh sampai roh Sidratul Muntaha. Bawa dengan Nabi dipandang Allah langsung dengan mata ulia Nabi sekali, dengan mata ulia Nabi. Kau ngelupa Nabi nekalan Allah. Nabi di langit bak malam Isra Mi'raj, Nabi nekalan Allah. Nabi berkalam dengan Allah ipat di Sidratul Muntaha. Makanya bagi Nabi malam yang lebih iaitulah malam Isra dan Mi'raj. Karena nikmat yang paling hebat pukuh dalam surga dalam dunia yang ke nikmat pandang zat Allah. Man sosok Nabi tunggu yang kalian Allah dalam dunia tok Nabi Muhammad. Sosok Nabi yang kali pegah haba dengan Allah dalam dunia dua Nabi saja. Pertama Nabi Muhammad, Nabi kita tanya langsung pegah haba dalam dunia. Yang kedua Nabi Allah Musa. Pat Nabi Musa pegah haba dengan Allah di Bukit Tursi. Bukit Tursi Nabi lain hana mak pegah haba dengan Allah dalam dunia. Walaupun hebat martabat Nabi lain, Nabinya hebat, Nabi je hebat, tapi dalam dunia dua Nabi yang berkalam dengan Allah. Yang pertama Nabi kedua Nabi yang agung, Nabi yang mulia Sayyidul Mursalin, yaitu Rasulullah SAW. Yang kedua Nabi Allah Musa alaihi salam, di saat Nabi Musa terima wahyu di Bukit Tursina. Di sini ke Nabi Allah Musa berkalam dengan Allah. Kena golam lagu Bukit Tursina megah talbinang royaman,
tempat mai nandile Adam ngan Hawa ba tempatnya Nabi Musa mari dengan Tuhan mekalam-kalam wate yan Allah jo sabda mungkin tersina megah tan di Nanggro Yaman tempat mainan tila Adam ngan Hawa ba tempatnya Nabi Musa mari dengan Tuhan mekalam-kalam wate yan Allah jo sabda. Kau dengarnya kena lagu lagi mana dia copit mendung tambung lam tambung rawa ni kaku kembali bak dasar mak padu dua Nabi dalam dunia na pegah habangan Allah Nabi kita tu pegah Nabi Yakub Nabi Mu yang kedua Nabi Muhammad pajan Nabi Musa pegah habangan Allah bak Bukit Tursina yang ke tanda mak Nabi Musa yang Nabi yang dengan Allah Nabi Musa Nabi yang hebat martabat beliau Nabi Musa Nabi Ulul Azmi Nabi Musa adalah Nabi dan Rasul tapi Nabi Musa untuk akan menjelaskan beliau begitu rindu ku Nabi Muhammad dan begitu rindu ku umat Nabi Muhammad dan pegah hantu ekalan dumna hebat Nabi Muhammad dum Nabi Musa kena kedro ku umat Nabi Muhammad adapun zamannya umat Nabi Muhammad kailah kedro ku umat Nabi lain waboh sabreh kai tebi agama waboh dung dari mi bantuan kagat kafe ngori silam murtad yu kafe an hanale agama hanale umat yang lebih hebat setimbang gedanyo umat Nabi Muhammad. Maka kembali kepada dasar itu tauraikan tentang masalah nabi-nabinya gelaki umat Nabi Muhammad. Oh nak ceritanya ni? Ya kan meriah nak terima. Oh nak cerita malam yang lebih bagi Nabi Muhammad malam yang lebih iaitulah malam Isra dan Mi'raj. Adapun bagi umat Nabi malam yang lebih malam 12 Rabiul Awal karena bak malamnya ke malam Allah nebelahi janjungan alam di atas permukaan rum dunia. Hadirin orang Syekh Bandung yang ulun tuan muliakan yang ke mak nepegah dalam sejarah tak kembali bak masalah sejarah kelahiran Nabi pas malam 12 Rabiul Awal tahun gajah Siti Aminah bawatnya mengandung sosok seorang Nabi yang luar biasa sampai dia pegah dalam kitab Siti Aminah dia pegah kedua waktu saat dia melahirkan duh nekalan cahaya lahir di Siti Aminah. Siti Aminah kagak punya yang lahirnya Nabi akhir zaman bahkan Siti Aminah kedepu karena waktu saat Nabi dalam kandungan dia pegah dalam kitab udimna para nabi-nabi awal dum yaksah bak Siti Aminah karena Siti Aminah bawa dengan mak dalam keadaan kesedihan bahkan karena Abdullah suami ini yang cukup dicinta yang cukup disayang berpulang ke rahmatullah padahal uringan ban-ban baru menikah hana belum baru kehidupan dalam rumah tangga cukup bahagia hana karu-karunya dum aman tentram dalam rumah tangga Abdullah bawa dengan ya me barang ke di Nanggro Syam sehingga meninggal wafat Abdullah di Nanggro Makkah Siti Aminah anak demegalali Abdullah sebab wadanya Siti Aminah dalam kandungan Nabi dalam kandungan yang ke Siti Aminah sampai bab malam nekli tinggal ke Abdullah Siti Aminah bawa dia sampai nemu terbayang jatuh air mata ingat kepada kekasihnya Abdullah telah meninggal dunia. Bawa tanya gemak rupanya Aminah natuh penghibur. Dia pegah dalam kitab berzandi demna nabi-nabi awal tu dia pegah ba Aminah. Aminah gata baik sedih gata baik gundah Aminah. Yang anak yang tak kandung dalam kandungan gata nabi akhir zaman. Malam tengah ruh lom nabi-nabi awal Aminah
Nyan anak dalam kandungan gata nyan ke nabi di antara penghulu segala nabi. Nyan anak nyan akan dijual singgoh kurus sekalian alam. Nyan anak nyan ke akan dipujo-pujo oleh manusia singgoh seluruh semesta alam. Lebih hati Siti Aminah mentanyo mengandung ke anak naduh nabi mi malam ya sang. Dia ke nenek lampir duk lembau. Pakan karena hantu lampu ke anak. Malam lumpur ni pelan. Burung tuju. Aminah hai mak sampai ne pegah di saat mengandung kepada Nabi hana terasa berat Siti Aminah mengangkat ke kandung Nabi hana mohon kenyo hana mohon ke je ke lagi katanya jula malam mohon ke aspal. Oleh malam laku payah minta pelakin meminta jalan mohon ke aspal. Pakan karena watalahi anik dah kandung si pancuri ji. Terus bantuan lah kampung pegat jalan ipajuh jalan dia pegat. Terus bantuan lah kampung pegat jalan habis sumen wartuh bawah jit ikoh sumen tertuh bawah panjuri zaman hanje pajuh sumen panjuri lawaknya sumen yang pajuh lah kampung tu. Nyo so genang-genang ibalam nyo. Kan tu panjuri dia dalam kampung. Yang kejut uronyo mak takalan pakan persatuan uronyo ketinyo lang kampung hana dia tu tumu terus bantuan dunia guci uronyo hana pas ngunungkui mum uronyo hana pas ngun ketua pemuda jet kampung watnya takalan dakwah uronyo hana le kompak lang kampung na gejak kedua ka hana terus guci ba acara dakwah rupanya lang kampung hana pas hidup pakah hana pas peng hana moho dum pancuri lang kampung tu. Tuh, tahan yatim tu dan yatim baju ke hai ke. Ada inong janda tu bantuan la kampung dan yatim fakir miskin tu bantuan wartuh gapo ikoh le 50 ni burung tujuan. Mahang lumpur nenek lampir dah mengendong ji. Pancuri dulu kampung. Yang malamnya lagi nak aju la pelam daya. Muah goreng kum dah. Tengah lupa-lupanya bacung orangnya pengen mau dalam kampung tu. Hai perangkat dan ke ulia dalam kampung tu. Nyam bantuan inong janda tu dalam kampung mata yatim mata fakir miskin baik kau heron. Terus bantuan kau kena lepas bah kau lalu. Atan yatim demung kau long. Atan yatim fakir miskin baik tak kau. Pusit ada urinyan jo jatah urinyan bek coba paju harta ni yatim dalam dunia mak uronyo ketio tadu perangkat dalam kampung gunci menanjit hana le uronyo gaji kedanyo dalam kampungnya preh tengok tanggung jawab dengan Allah pak mahkamah agung handa paju harta ni yatim paju harta fakir miskin puwa ke inong puwa ke anu gejek wadah dah perbuat anu bahkan hai tembut anu bahkan uronyo hai dengar nasihat pakan anu orang yang dabi ilmu hai dengar harta haram dum dabi dia katanya orang si maka baik coba apa ju harta haram hanglah ba orang kiamat dengar ini uji nampak ju boya-boya aja maka ingat perangkap dalam kampung tu menyonyo jamun megegeci handa kata je dua dalam kampung nyo jamun bahaya mak tinggal ba urang akhirat punya getanya uronyo hana perintah masyarakat tu you semayang bubuk mak tiak hana tegah guci dalam neraka sumpom di Allah kau macam-macam gaji uronyo ni apa jauh baik berani uronyo duk pemimpin tanya uronyo nanggro dengan anjo nanggro dalam maksiat nyawa ke nanggro ku ampusakum wa ahlikum nara nanggro jaga dro jaga keluarga daripada api neraka tak pegah kuri yang dengar macam cukup berat adil Allah pak urang kiamat udip dalam dunia tok siat fikir baik kada aja pemimpin sahabat Nabi watan angkat je ke pemimpin negeri sahabat Nabi watan angkat je pemimpin negeri karena ya kanya tinggal dalam kampung mana yatim hana pajah makanan fakir miskin hana pajah makanan katanya urang penjabat pada tempat mangak digasuh rakyat dalam kampung di saat waktu hujan tirik basah lempu-lempu tanya mengata
Maka uronyo urun si le Bandung. Berani-berani kita uronyo calon-calon roh ke pemimpin menyang kita hana mampu untuk terubah kampung. Dung gecik sekalipun uronyo andai kata lang kampung hana ada perintah kau urang ni semayang. Yang perintah kau urang semayang lang kampung tu sang gecik ya. Orang ini kan gecik ni yang gecik ni alhamdulillah nak perintahkan. Kena hadir bagi gecik dia. Alhamdulillah bagi gecik dia. Yang bagi gecik dia na dayah dah kala tama-tama. Dan gutanya perintahkan pegah sagai wajib semayang perintah semayang kali pegah kali soal hana semayang urusan roi nyo lang kampung perzinaan mak tiat merajalena nyo ke tengok le malaikat pemimpin yang tengok saboboh ke Lampung lapu neraka dari presiden gubernur di bawahnya yang na jabatan lam dunia apalagi hurunyo lam nanggro katanya mak hukum syariat hanya tegakkan preh tengok Allah meneteken dalam Quran man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun so mentang lang nanggro hanya tegak hukum Allah hanya tegak hukum lang Quran fa ulaika humul kafirun awaknya kafir fa ulaika humul zalimun zalim faulaika humul fasikun fasik. Baik macam-macam udip dalam dunia. Udip dalam dunia tiat, udip bauru akhirat tengok yang sepanjang masa. Maka baik sampai udip di sini tiat, gede yang merumpuk adab Allah tengok bauru kiamat cukup trip hadirin. Maka hadirin Urisi dan Bandung yang ulun tuan muliakan. Nyanku huronyo lempegah bak perangkat-perangkat la kampung persatuan huronyo hanale la kampung je kampung huronyo pecah belah bungeh gecik keun kuimum keun ke gecik ka gecik keun kuimum inong kuimum awak cu belangong melasa padahal belangong ro ke melasa macam la kampung nyo ke huronyo cukup we tak pegat acara maulid Nabi tiga dakwah lagi nyokuh perlihat anak pegat kekompakan persatuan lang kampung orangnya hanali orangnya nyokuh pada alam nyokuh moden nyokuh pemilu uke le pemilihannya ancur lang kampung tu partai beda nomor kampungnya ladom dah bawah rumah beda partai beda nomor pakai ngor rumah adik adu putra kan pucit tak pegat memperingati maulid Nabi tahu-tahu dungku jo-jo hono kampung ni begah apa nu utus Nabi dalam dunia Nabi memperbaiki akhlak Nabi nu utus oleh Allah dalam dunia untuk memperbaiki akhlak katanya baik sampai kita ciri bere lah kampung baik sampai kita koh hubungan Nabi nak perintah oleh Allah hijrah dari Makkah menuju Madinah Nabi untuk mempersatukan antara kaum mujahidin dan kaum ansar dikala dua buah kaumnya bahawa yang pecah belah antara kaumnya mempoh-poh mendendam-dendam dengan utus Nabi sehingga antara kaum mujahidin dan kaum ansar dipersatu oleh Nabi sebagai persaudaraan yang sabah sehingga sama-sama kasih sayang kaum ansar cinta kepada kaum muhajirin cinta kepada kaum ansar kaum muhajirin kaum yang naik negeri Mekah hijrah Madinah adapun kaum ansar kaum Madinah ansar orang yang bantu Nabi muhajirin orang yang hijrah orang yang waten Nabi dilit dalam kota Mekah waten Nabi di Romangan waten dalam kota Mekah Nabi bawa dia perintah dari Allah hijrah Madinah orang yang hijrah mereka Nabi iaitulah kaum muhajirin sampai Nabi terus Madinah yang kaum penduduk Madinah kaum ansar Nabi mempersatukan antara Madinah dan Mekah bahawa dia sama lagi persaudaraan yang sabah yang diutus Nabi dalam dunia kan lagi dalam kampung dan orangnya hancur tu relah mak orangnya dalam kampung maka menyedap pegah masalahnya orangnya dum dalam kampung nyohan terdengar cerita masalah Nabi terus orangnya dalam kampung na bantuan pegat rapat ubud dalam sama-sama perangkat nyandung perangkat tak ilan tiga tu bantuan tertuh juta dalam kampung yang na rapat ubud dalam orangnya sama-sama ada berdiri diku entik hasil peng kelirinan pancuri 7 dalam kampung yang bujuk ubat ingat sapuh ingat
Hidup ke dia ke mati akan tanggungjawab pada buat dalam dunia. Maka hadirin, yang ke mak dan pegah bunuh waktu saat Aminah melahirkan kepada Nabi, Siti Aminah hana terasa berat nih bak kandung Nabi karena Nabi ni kandung dalam kandungan ni. Yan bak waktu yan ke pas tepatan 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Abdul Muttalib bak binih Kaabah. Abdul Muttalib bawatnya nyendang bak binih Kaabah. Rupanya Abdul Muttalib ni kalian cukup hirin malamnya pun malamnya. Karena Abdul Muttalib hanya gede polong Siti Aminah akan melahirkan. Karena dipegah dalam kitab peristiwa kejadian malam lahir Nabi tuntat peristiwa keajaiban. Sampai Siti Aminah waktu kandung Nabi itu biar cahaya lahir dalam dunia, cahaya tumbus kota Mekah mengatuh pada negeri Busra. Siti Aminah ni kalian penguh kota Mekah tuh negeri Busra. Abdul Muttalib babinih Kaabah, rupanya patung babinih Kaabah mak kampung rubah Pak Luya Bandung. Terkejut Abdul Muttalib makan patung rubah. Berakan patung hidung ino hantam naurung ganggu hantam uranyo hana urun cukeh rubah. Liar tuh 60 buah patung babinih Kaabah malam lahir Rasulullah begah kampung Pak Luya. Apui Faris yang disemah kafe Majusi di negeri Mekah yang apuinya hantam pernah padam-padam semenjak diciptakan oleh Allah dunia, tapi malam lahir Nabi akan padam apui Farisi. Bak wadanyan ke mak Abdul Muttalib terkejut, rupanya tengah gedang bak binih Kaabah kai musuh Kaabah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Ijawab di Kaabah tagore dia, innal batila kana zahuqa. Kaabah berhabar malam lahir Nabi. Dikala datanglah kebenaran maka hancurlah kebatilan. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Dikala datang kebenaran maka hancurlah kebatilan. Karena patung yang kan Tuhan jih batil, karena lahir Nabi kebenaran hancur patung bak binih Kaabah. Lahir Nabi hancur patung, lahir ni dia utama patung di rumah tu. Lo patung monyet, patungnya patung je kerana dadang dia. Maka bak maulid Nabi hang lebih duduk patung. Karena patung bak malam lahir Nabi hancur. Orangnya menancik mak tanya lam rumah kan asbak rukuk patung, bak binih-binih rumah na patung buah, patung diku. Yang nak kebah patung lam rumah malaikat hang tamang lah rumah tanya. Sini kalian dah berah lagi kitab. Orang yang kebah patung lam rumah malaikat hang tamang. Yang mupung orang punya cantik dah kebah patung hang tamang malimahon. Makna malaikat hang tamang malaikat merahmat. Malaikat gebi rahmat katanya, malaikat gebi rezeki. Hang kejap baru mau tanya kanan nak patung. Dah lah nak athir rumah. Ikut je baik kebah-kebah athir rumah. Ladum lalang apa dah mengathir tu. Nak athir nak patung hang tamang malaikat. Malaikat pun hang tamang malaikat rah. Adapun balik mawon anak urusan dengan patungan. Saya kajatah kerana yang mau mandungilah. Malaikat rahmat han kita meng dalam rumah tanya nak patung. Maka baik nak patung. Rupanya bak wadangan tuhlah berita bak Abdul Muttalib bahawa Siti Aminah kau melahirkan. Abdul Muttalib nuplung bagah-bagah mak. Nuplung bagah-bagah niat kalian. Pada kalian di Abdul Muttalib rupanya memang cahaya Nabi lahir dalam dunia. Abdul Muttalib sekalipun hirin ni kalian. Bak malam nyan ke waktu Abdul Muttalib ni cok Nabi. Abdul Muttalib nyumi Nabi bak binih Kaabah. Bintang-bintang itu biar bak malam kelahiran Nabi kelap-kelip. Bulan purnama itu biar angin dipot bak waktu yang cukup lupi. Udimna on kurma kota Mekah Bandung goyang-goyang. Makhluk yang dalam dunia senang tat malam lahir Nabi Muhammad. Rupanya malaikat mak ya bithe ba ungkut yang dalam laut. Hai ungkut yang dalam laut. Allah kan pelahir Nabi akhir zaman. Udimna ungkut Bandung gembira. Bandung senang dalam laut.
karena kalahi makhluk yang dipreh-preh li makhluk dalam dunia. Karena kalahi Nabi Muhammad yang Nabi Muhammad iaitulah udimna makhluk dipreh-preh. Kapannya lahir Nabi? Malaikat dijak dalam rimba ni pegah bak binatang yang dalam rimba. Hai binatang-binatang yang dalam rimba, Allah kena pelahir Nabi akhir zaman. Udimna binatang dalam rimba, senang malam lahir Nabi. Bandung gembira karena dengan berkat lahir Nabi dalam dunia, Allah nurul rahmat, dilimpahkan rahmat untuk sekalian alam. Sebagaimana Allah dijanji dalam Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan engkau hai Muhammad kecuali untuk membawa rahmat untuk sekalian alam. Rupanya sabuh makhluk bak yang bungih mak. Dengar mana? Sadu Cina peraya aku wujud ho kau orang setiap minggu bukan meninggal. Sadu nah sabuh makhluk bak malamnya bengih malam lahir Nabi tu iblis alaihi laknat. Sampai Ibnu Katsir dalam kitab beliau Bidayah wan Nihayah, beliau menjelaskan tentang masalah annal iblis rana arba'a ranatin. Berah li Ibnu Katsir, iblis semenjak dicipta oleh Allah berboh tempat mak cukup raya ikli. Ai mak iblis tunggu kepegat di Allah dalam dunia berboh tempat cukup raya-raya ikli mak wadanya. Pertama ni berah li Ibnu Katsir pajan iblis cukup raya hina lu'ina wate Allah gelaknat iblis. Allah dia diciptakan Nabi Allah Adam alaihi salam. Allah perintahkan para malaikat sujud ke Nabi Adam. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'in. Para malaikat bandung sujud ke Nabi Adam karena perintah itu perintah Allah. Malaikat tawadhu, malaikat merendah diri di hadapan Nabi Allah Adam. Padahal Nabi Adam dipegat oleh Allah dari tanah. Padahal Nabi Adam dicipta oleh Allah kelidau awal para malaikat, tapi malaikat tetap merendah diri kepada Nabi Adam. Wadai Allah diubah iblis alaihi laknat. Iblis sujud kepada Nabi Adam. Rupanya iblis wadainya haitim sujud mak ke Nabi Allah Adam. Pakan haitim sujud karena iblisnya malam tahajud. Sampai nepegah dalam kitab dan malaikat ilangin anu buah iblis mendungnya. Udim dengan malaikat yang nelangin kali sumput le iblis mendung. Yang kerja malaikat ke iblis gurai. Malaikat ke iblis gurai dengan karena tep-tep disumput malaikat di iblis segala jin ke iblis. Bak watanya watai geyu oleh Allah you sujud ke Nabi Adam. Rupanya iblis haitem sujud. Pui pegah le iblis khalaqtahu min turab wa khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin. Lun dipegah oleh Allah dari apui Nabi Adam dari tanah. Lebih mulia lun daripada Nabi Adam. Sombong iblis, angkuh iblis. Bak watanya mak karena itu perintah Allah disunduk kepada Nabi Adam haitim sujud. Allah dipegah dalam Quran aba wastakbara wa kana minal kafirin. Bak watanya ke mak Allah dikutuk iblis jika iblis watai dikutuknya ke iblis cukup raya ikli kata boh. Yang kedua padlam dipegah le Ibnu Katsir iblis ikli raya dhat hina uhbita ketika Allah mengusir iblis daripada syurga. Karena di awal tinggal dalam syurga. Iblis awal tok nikmat dalam syurga. Iblis awal mensenang-senang dalam syurga. Tapi waktu haitim sujud ke Nabi Adam, Allah nak ketuk je, nak bertubiat je daripada syurga. Bahawa dengan iblis pun ikli cukup raya. Tingkat julung pegah yang lumbai ni pegah dari Ibnu Katsir padlam ikli hina undilat suratul Fatihah. Watai Allah neputun surah Al-Fatihah dalam dunia. Yang dikatakan mak surat Al-Fatihah kan yang kan gura-gura Alhamdulillah surah Al-Fatihah yang dalam Quran. Watai seanda putren surah Al-Fatihah yang dalam dunia. Iblis bawanya dikli, iblis bawanya dirangkung-rangkung karena yoi kandungan Al-Fatihah luar biasa. Kandungan yang dikandung dalam Al-Fatihahnya yang berarti kandungan yang luar biasa.
Maka dia pegah so menteng yang baca surat Al-Fatihah Allah ni ampun dosa. Bahkan dia pegah le ulama udimna isi Quran, udimna isi kandungan Quran musaha pamandum ba Al-Fatihah. Jadi kalian gap Fatihah. Maka dalam sembahyang pakan wajib Fatihah. Padahal ayat lain gandum dalam Quran. Qul a'udzu birabbin nas na, qul a'udzu birabbil falaq na, pakan wajib baca Fatihah dalam sembahyang. Bahkan dipegah oleh ulama, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Hansah sembahyang apabila hana baca Fatihah. Aram dia kenjit baca kulhu macam langkah Fatihah. Aram dia kenjit baca qul a'udzu birabbil falaq. Adapun baca Yasin pakan mesti Fatihah. Itulah kandungan Fatihah yang luar biasa. Fatihah yang na hikmah Fatihah yang luar biasa. Iblis cukup ya kepada surah Al-Fatihah. Kerja orang letak wadah baca Al-Fatihah. Kani goda le iblis bawa dia yang berat hat. Tapi wadah baca surat pendek maka han wah dia. Yang iman ke tanda bahawa godaan baca Fatihah berat. Maka dia pegah le Ibnu Katsir wadah dia betren Al-Fatihah dalam dunia iblis bawa dia diranggung, iblis bawa dia dimomo bau cukup raya. Karena dengan berkat Fatihahnya ke Allah ampun dosa bandum hamba. Kemudian yang lemboin Pak Lam iblis yang ikli cukup raya. Pak Lam iblis yang imo cukup raya. Hina wulidar Rasul sallallahu alaihi wasallam, bak malam kelahiran Nabi Muhammad, bak malam lahir Nabi Muhammad dia ke permukaan nurung dunia. Nyan bak malam lahir Nabi gemah malamnya iblis ikli, iblis dimo bau karena kalahi musuh yang paling nyata bagi iblis. Iblis mah wadi kegedu oleh Allah yang berjanji dengan Allah. Ya Allah, jin kutuk lun. Tapi lun lagi pak drone lun baik mati le ya Allah kecuali bak kiamat dunia. Maka iblis mati ni. Iblis jis cukup panjang umur. Panjang mati iblis wadi kiamat dunia. Kemudian dia menjanji dengan Allah, ya Allah, lun menjanji dengan drone lun berupa yang umum dan lun akan goda bandung cucu Adam, akan goda bandung anak-anak Adam leput dalam neraka. Allah bawanya diizinkan kepada iblis untuk dilaksanakan pekerjaan iblis. Yang kejut apa bu iblis dia mati dan iblis urang malam igoda danyo untuk berdamang dalam neraka. Adapun utus nabi ni paruh umat dalam syurga. Maka lawan dengan iblis. Yang ke yang imo iblis malam lahir Nabi Muhammad. Pada bawah dempat iblis ni. Pada bawah dempat. Yang singkat dan begah. Tapi uraya ji payang lam tentang masalahnya. Hadirin Urusyuddin Bandung yang Tuan muliakan. Rupanya mak Bandung bawa dengan lat batat kaya batai yang selain bawa dengan Bandung gembira, termasuk Abu Lahab pak malamnya senang hati. Ikejit inan ke ulama ni begah perai urang lahir Nabi. Lu nunggu hanang sembahyang perai uju urang lahir Nabi. Abu Lahab malam lahir Nabi ya begah lelamit ni Suwaibah. Abu Lahab Siti Aminah kam melahirkan seorang putra yang cukup indah, cukup cantik, luar biasa. Abu Lahab senang hati bak malamnya mak. Wadah didengar Siti Aminah kam melahirkan Nabi Muhammad, bak wadahnya ke Abu Lahab negrok senang hati. Abu Lahab gembira bak wadahnya sampai dipegah dalam kitab Nepu Merdeka Sabah Lamit Suwaibah. Nyan dipegah oleh ulama leh melinggai Abu Lahab sampai dipegah dalam kitab Fathul Bari. Leh mati Abu Lahab. Tidun kemudian Abbas bak wadangan adik Abu Lahab bermimpi merumpok dengan Abu Lahab. Gedayang le Abbas, hai Abu Lahab, semenjak drone ka mati pun drone rasakan Abu Lahab ni pegah Allah cukup berat ni cok lun, Allah cukup berat ni azab lun. Kecuali Allah ni peringan azab lun bak malam 12 Rabiul Awal. Pakan ni pegah bak malam 12 Rabiul Awal ni peringan adik Abu Lahab. Karena Abu Lahab senang hati malam lahir Nabi Muhammad. Nyandum Abu Lahab ni kalan yang kafir tulen. Yang terang surat tapak jadah tu muka kenyang tidak.
tabat yada abi lahabi watab yang kegonyan nginum gehan wa mraatuhu hamalatal hatab fi jidha hablum min masad. Surat tabat yada sabuh surat dan kegonyan nyandum Abu Lahab menentang Nabi, tapi malam lahir Nabi senang hati, Allah neperingan Abu Lahab adab dalam kubur kerana senang hati lahir Nabi. Apa lagi katanya orang Islam? Maka peraya orang lahir Nabi beraya. Dan dengar mak? Apa kau dengar dah? Kau cuma nyanyi pon dua apa di peluh kau dengar? Drone bangai dun, hei no. Oh naganya Abu Lahab. Maka orang syik dan mandum peraya orang lahir Nabi beraya menyalun dakwah si lempegah je kampung uranya persiapan untuk khauri ke maulid Nabi kita berawat baik sampai dalam rumah tanya hana kanuri ke Rasulullah dengan Nabi wadah dah berkahwin anak tak sia lemah beberaya wadah berkahwin anak hana peng dak mutang kanuri ke pangulai ke Rasulullah meluar bau mungkuh bu dan dengan Nabi. Bahkan orang syik tanya orang zaman ke khauri maulid raya-raya karena orang awal persiapan 5 bulan tu kalau ada maulid kau bersiap nak kambing ke pelihara ke apa minum berdarah kambing kan dan kanuri ke pangulai nak itik ke apa minum berdarah itik dan kanuri ke Rasulullah orang zaman orang lawainya kajarung nak benar. Maka baik sampai ketanya alasan pakan hana khauri maulid dah kampung pakah haid dalam kanuri ke Rasulullah meluabah mungkuhmu alasan hanapeng nyan dengan Nabi dengan huruf akhirat yang terlekat syafaat bagainya dengan melihat dengan Nabi urut lain mandum itu perai urut lahir Nabi. Maka mak perai urut lahir Nabi bercinta ke Nabi dan bersayang ke Nabi urutnya tanya menyenang sayang ke Nabi dan sayang ke Rasulullah sayanglah kepada anak yatim kerana anak yatim yang sayang di Nabi. Apa makna je? Wadah khauri rumah benar undang ni yatim. Dan kanuri ke segala arwah kurinci yang kagua Allah benar ada kanuri kan yatim. Karena ni yatim yang ke sayang le Nabi. Rasulullah bungehkan orang yang bungehkan yatim. Maka mak lempegah dalam kampung tapi baik sampai dalam kampung dan ro yang mata ni yatim de ani yatim dalam kampung ada pejuh makanan. Allah nepetun bala dalam negara dia. Allah akan segera kebetulan bala dalam sebuah kampung bak sebuah tempat andai kata bak tempatnya anak yatim dia anak yatim hanai pajuh makanan orang kaya anak hai perumahan breh kebetulan bala di Allah baik macam-macam dengan yatim anak yatim yang disayang di Nabi karena Nabi droga yatim masalah hidup dunia yang kelem pegah menebak perangkap bani umat pengen yatim dengan kampung ini pajuh pen yatim, anak yatim yang sayang di Nabi menyecinta ke Rasulullah, pegah doa orang yang sayang ke Nabi menyerindu kepada Nabi, maka sayanglah anak yatim. Nabi nestempel ana waqafilul yatim fil jannah hakadha dengan orang yang sayang anak yatim tinggal dalam syurga penuh. Orang yang sayang anak yatim dalam dunia, orang yang perumunkan yatim, Allah nak bersahabat orangnya dengan Nabi tinggal dalam syurga penuh tu ngejaru yang Nabi janji dalam hadis langsung. Maka sayangkan yatim. Baik sampai dalam kampung bertanya tak dengar anak yatim dia hana baju makanan, anak yatim diklik dalam kampung hana baju makanan, hana ngamlo baju baru. Yang kebetulan bala Allah dalam negara tanya. Pada hati mak anak yatim. Maka hadirin orang syekh dan Bandung yang ulun Tuhan muliakan, sayangkan yatim dan uronya katanya boleh katanya orang yang mudah rezeki kebila Allah maka orang yang tanya santunan ni yatim benar santunan kan yatim dah kampung Pak Gesi menansit dan lon pegah je kampung lam santunan kan yatim baik titun tiga mak urangnya tak kalah lah kampung tu kanduri santunan kan yatim tak titun tiga dalam mulut-mulut mudah ni yatimnya dalam mulut-mulut tak kaya baju bunyi mudah ni yatim dalam mulut-mulut tak kaya pelai kepeng. Anak yatim yang ubu-ubu nyanyi pelai ke makanan jid. Anak yatim yang ubu nyanyi pelai ke baju baru. Maka tanya yang mudah rezeki kebila Allah kampung perumahan yatim. Baik santunan kan yatim di 2-3 dalam kampung. Anak yatimnya payuh makanan kita tanya usit. Tiap urah je.
permun kepada anak yatim. Banyak Allah gebir rahmat dalam negara katanya. Nak dengar mak? Pertanyaan anak yatim. Dan anak yatim yang kau bubut ke anak yatim kan yang mithe. Maksud anak yatim namanya tak benar jihad. Dan kitab nak begah bajut bagi manusia yang ke yatim hana ayah. Adapun bagi dicem anak yatim hana mai. Ya dicem hana mai anak yatim dicem karena yang perempuan anak dicem bu mai ya hari itu hari roy. Menyebagi kita nyonya hana urang si agam dan anak yatim yang golong balik. Menyeka baliknya kaya yatim kalian yatim. Yang golong balik. Maka menserikahkan yatim, anak yatim yang ubud benda yang golong balik yang ubudnya. Kok je yatim yang golong balik lah. Yang yatimnya yang dimaksudkan, yang memurutkan di sini. Sayangkan yatim. Maka hadirin kembali bak cerita dasar no. Maka perayuk urang lahir Nabi mak. Baik na contoh lah kampung katanya hana perayuk urang lahir Nabi hana peng. Pakan hana kori maulid urangnya hana biaya. Pakan wadah berkahwin ni inong lah kampung kanuri tak hilumo ko. Pakan ke Rasulullah urangnya hana harta. Berkahwin ni hana peng dia undang bak ko. Pakan ke Nabi yang bisa maatnya urang kiamat tengah hana peng untuk handuri ke Nabi. Alangkah malunya kita dengan terpandang wajah Nabi. Mana dengan Nabi? Urang lain tengok ibu toto dengan Nabi kalau dikorbankan harta ke Nabi. Tanya udah jumpa toro dengan Nabi. Muka nama dia. Hadirin urang Syekh dan Bandung yang ulun tuan muliakan. Yang ke dan pegah bunuh. Baik katanya dah gampung terpengaruh urang pegah hanyut kauri maulid Nabi. Dum Abu Jahai, Abu Lahab pun yang tulen. Tapi gepa senang hati malam lahir Nabi. Allah neperingan adab Abu Lahab karena kehormati malam lahir Nabi Muhammad. Ka cerita mak. Kupun Nabi nutus di Allah dalam dunia. Atanya dah kokoh menteng. Dah kokoh bak penting-penting menteng. Nabi nutus dalam dunia pertama Nabi sendiri yang dipegang innam aistu litamima makarimal akhlak. Nabi nutus dalam dunia untuk memperbaiki akhlak. Karena nangro jahiliyah akhlak hanale sopan santun hanale. Ma hanaturi hanaturi mah sehingga lang gampang mupoh-poh mendendam-dendam membenci-benci. Yang lahir Nabi memperbaiki akhlaknya dari Rasulullah karena sungguh beliau mempunyai akhlak yang cukup mulia. Allah sekalipun nepegang, Allah pun nestempel dalam Quran akhlak Nabi. Wa laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha yaumal akhir wa zakarallaha katsira. Sungguh telah ada pada diri Nabi suri tauladan akhlak yang mulia. Sungguh nabak Nabi suri tauladan yang ged. Maka menyetaplah lafai uswatun hasanah memiliki makna yang luar. Yang Rasulullah mengutus dalam dunia sebagai beliau mempunyai sifat yang uswatun hasanah. Udipna umat Nabi menjadi cerminan hidup bak Nabi. Contoh udip bak Nabi. Karena Nabi memiliki sifat yang sempurna. Lumpuh dah bubut contoh bak Nabi. Lumpuh apapun dia kerjakan contoh katanya bak Rasulullah. Pak Rasulullah Nabi yang mulia. Yang hamba Allah yang diutus oleh Allah, hamba yang mensyukuri nikmat, hamba Allah yang mensyukuri kepada Allah. Luar biasa Nabi katanya. Makanya urang wadai kalian Nabi, sahabat wadai kepandang wajah Nabi, seolah-olah mereka tidak bosan-bosan melihat wajahnya. Dumnan lezat pandang wajah Nabi Muhammad. Sahabat wadai kalian wajah Nabi, hana terasa bosan. Seakan-akan hati rindu selalu dengan Nabi. Hati rambut baik jauh dengan Nabi. Nyandung cara kehidupan lemah lembut akhlak Rasulullah. Nyandung cara menghudip Nabi sehingga beliau mampu memperjuangkan Islam dengan akhlak. Kafe dumi tamang Islam kan gara-gara perang Nabi. Kafe le tamang Islam beriman dengan Nabi mak gara-gara di kalian akhlak Nabi. Sampai ni pegah dalam sejarah. Baiklah dengar dalam
Tidro kafe Yahudi di Negro Syam. Negro Syam. Yahudinya cukup bungih ke Nabi Muhammad. Sampai je waktu saat tu urus Sabtu umat Nabi Musa rupanya haji. Dibaca kitab Taurat. Waktu baca kitab Taurat rupanya merumpuk nan Nabi Muhammad dalam kitab Taurat. Dia pegah dalam kitab Taurat akhlak-akhlak Nabi, dia pegah ciri-ciri Nabi. Dumbungeh ke Nabi ji cok gunting yang ketulis nan Nabi nya. Yang dumbungeh ke Nabi. Baik nalin nan Nabi lah kitab Tauratnya. Waktu baca pun put on merumpuk. Kakeh ji mamput on nikoh nyan baik dihlin na yang kagak pegah sifat-sifat Nabi dan kitab Taurat. Rupanya kali kedua mak baca alam rupanya merumpuk 8 on. Sampai ke pegah 8 on nikoh nan Nabi yang kepegah dan kitab Taurat. Bak kali kelih waktu baca alam merumpuk 12 on tinggal ji. Nyo sabuh hiran dalam hati Yahudinya. Nyo sabuh kejadian yang aneh. Makin takoh makin le merumpuk nan Nabi Muhammad nyo. Makin takoh akhlak Nabi yang ketulis nan makin le merumpuk. Nyo habis takoh habis kitab Taurat tu. Kakak mempelajari itu akhlak Nabi yang kitab Tauratnya. Padahal dia benci dah ke Nabi Muhammad. Waktu pelajari akhlak-akhlak Nabi, dipelajari kiban sifat Nabi, kiban kehidupan Rasulullah yang dalam kitabnya, sehingga dia membangkit keinginan dalam hati untuk yang merumpuk dengan Nabi Muhammad. Ya Yahudinya. Ji, waktu dipelajari kitabnya, nak keanehan Pak Ji. Tu keanehan lagi terjadi na sesuatu yang lain. Nan Nabi makin takoh makin le merumpuk ke dalam kitabnya. Sampai bak kali keput kan nan Nabi mentang sebut. Nan sahabat Abu Bakar, Umar, Uthman pun sebut dalam kitab Tauratnya. Itu kitab Taurat mak yang tanya bak Yahudi lain. Nyo Muhammad yang kepegah dalam Tauratnya tahu. Dipegah di Yahudi lain. Muhammad yang pun dusta. Muhammad yang baik ikut. Muhammad yang sesat. Yahudi bunuh karena saat dibaca nan sejarah-sejarah Nabi lamnya dia mengemat bak hati akhlak-akhlak Nabi yang pegah dalam kitabnya. Bak watanya mak ya buktikan ke ya setatlah Nabi Muhammad bak watanya. Kebetulan Rasulullah tinggal di negeri Madinah bak watanya. Kakeh le Yahudi tersebut berangkatlah icok bekalan-bekalan, icok kenderaan, berangkatlah ke padang pasir dari negeri Syam menuju negeri Madinah untuk yang merumpuk dengan Nabi Muhammad. Itu sudah berangkatlah di negeri Madinah. Bantuh lam-lam padang pasir yang kau cukup belah mengerah ada wadai gerah icok iu muda mejib dia. Kakak kali je berangkat dong. Ayo menjur kena pun tahu. Tingkat cerita ada pegang bani tamang lam negeri Madinah. Kebetulan bak wadanya merumpuk dengan tira anak muda cukup ganteng. Tingkat Yahudinya, nyo pasti Muhammad yang kepegah dalam Taurat tu no. Kakak putu ada saja anak mudanya karena anak mudanya ganteng tat. Bantu saja anak mudanya tanya, "Pak, anak muda yang ganteng yang dari Madinahnya punya katanya nan Muhammad." Rupanya yang ditanyanya Salman Al-Farisi, sahabat Nabi. Salman Farisi ganteng tat kan? Kok ji yang kau lega-lega diumnya lah hindiro malam ni. Baidih lenahi ho. Tambrak dah manahi. Salman Farisi tiron muda cukup ganteng mak rapi Nabi. Tinggal Yahudinya punya Nabi Muhammad yang pegah dalam Taurat punya. Waktu tanya bak Salman Al-Farisi punya kata nama Muhammad. Salman Farisi kan ngejawab memudiku itu ru'i mata Salman Al-Farisi. Pakan ru'i mata rupanya Nabi leuro ikut kawafut. Sahabat Nabi madunyan dena dalam negeri Madinah menteng klik-klik tinggal ke Nabi. Salman Farisi tinggal
ingat gonya nyo pasti Yahudi asing hanai depu Nabi kawafud. Nyo pasti orang asing terus kono hanai dengar khabar Rasul kawafud. Kecok le Salman Farisi hanai pegah le Salman Farisi Nabi kawafud. Kecok le Salman Farisi Yahudi nyan mak ho geme udih masjid sajan para sahabat-sahabat Nabi. Rupanya bak masjid sahabat Nabi musabat mukli inan dumru ya mata karena wafat Nabi ancur hati sahabat. Karena wafat Nabi udimna sahabat-sahabat Bandung kli. Wafat Nabi sahabat Bandung berlindangnya air mata mau mandungkan Rasulullah telah meninggalkan dunia. Bak watanya Yahudinya menantu bak masjid mak. Padahal sahabat dengar tinggal ke Nabi. Ibi saja Yahudinya Assalamualaikum ya Nabi Muhammad dan kawannya. Watai sebut nan Nabi dan kawannya udimna sahabat buru dek yang mata alam. Bro yang mata klik lam. Nyoso ya sebut nan Nabi Muhammad lam. Yahudinya dikira nan Nabi dan kawannya. Sahabat Salman monogumia Yahudinya kenabaknya. Bantuh kenan Bandung sahabat hana so menjawab Bandung tunduk roh yang mata karena terbayang Nabi telah meninggal dunia. Nabi telah wafat. Ikalah Yahudi sang lain suasana. Pakai huruf memendung. Akhirnya bakwatanya bedahlah Sayyidina Ali. Dia pegah dia salah firah sahabat dan kawannya Nabi Muhammad kau wafat dia urus yang kau ikut. Miklik di Yahudi benar. Karena jika timbul insaf cinta ke Nabi dalam hati rap gara-gara baca sejarah Nabi lagi tak Taurat. Kakek bawa tanyan mak iklik Yahudinya wadai pegah Nabi ke hanali ke wafud itanyang le Yahudinya na Sayyidina Ali lang kawanyo karena bunuh baca na Sayyidina Ali lagi tak Taurat. Bedahlah Sayyidina Ali radhiyallahu an bawa tanyan kepegahlah Lun Ali bin Abi Talib. Wadai nekalan wajah Sayyidina Ali begitu gantung Sayyidina Ali. Luar biasa Sayyidina Ali lagak tak Sayyidina Ali sahabat Nabi. Akhlak beliau, akhlak yang luar biasa. Pegah abang Yahudinya. You cerita tentang masalah Nabi. Dia Yahudi tersebut karena jihad mengkalan Nabi baca kitab saja. Gurailah bawatnya di Sayyidina Ali. Wadai cerita akhlak Nabi, wajah Nabi. Hana muisu membaca kiban lagi kepegah lagi tak Taurat. Bawatannya gemak iklik Yahudi jan roh yang mata melinding-linding air mata. Padahal Nabi je hantam pernah kadan. Itu yang le Yahudinya. Abu Bakar dah lakuannya Umar dah Utsman dah karena je dia hafal lagi tak pernah tulis dia. Bedahlah Sayyidina Umar Abu Bakar lakuannya. Lebut Yahudinya tanya Nabi Muhammad kahanale ya Allah andai kata lun hana gupulahir leurenci andai kata lun hana lahir dalam dunia nyo sungguh hana wuh lun hati lagi nyo ya Allah karena lun hana merupa dengan kekasih ya Rasulullah. Itanya le Yahudinya napa tinggalan Nabi bajian Nabi yang lagi kalan budahlah Salman bakwatinya berangkat ke dia belum rumah Nabi ya cok baju jubah yang gesuk di Nabi Muhammad. Berangkatlah Salman Farisi bawa dia. Bantruh Salman Farisi bak rumah Siti Fatimah pani dengar luar Hasan dan Husain dengar belindang-lindang air mata dengar nekli dia dengar suruh Hasan dan Husain nekli luar karena tingkat Nabi kah wafat. Ketok-tok pintu di Salman Farisi Nabi Salim bawa dengan tingkat Siti Fatimah so tok-tok rumah ni yatim urun cik baru leo roka meninggal kerana uri yang tok-tok rumah dia pegah di Salman Farisi dia tanya ke Sayyidina Ali pakan pernah sebab dia cerita di Sayyidina Ali dia cerita di Salman Farisi tentang Yahudi bunuh rupanya Salman Farisi yucok siat jubah Nabi nekme ke di bawah masjid. Kakeh mak singkat cerita Siti Fatimah nicok bajian Nabi jubah yang sering dipakai di Nabi sampai dipegah dalam kitab jubahnya kamu tampai jubah dipakai di Nabi. Nicok Pak Salman Farisi diput bewangi jubah Nabi luar biasa. Nicok di Salman nemai ke di bawah masjid sajan sahabat Nabi udipna sahabat cum jubah Nabi tiga ke siapa be jubah Nabi lebih bau daripada be kasturi. Sehingga cok-cok jubah Nabi sampai akhirnya bawa dengan redlah Pak Yahudi jubah Nabi. Icum
jubahnya diglik Yahudi tersebut cinta kepada Nabi berlain dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Yahudi tersebut ijaklah bak makam Nabi. Bantruh bak makam Nabi di sinan ke hidung jaro dimucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Idamang Islam Yahudinya rebah bak kubu Nabi sehingga melinggai Yahudinya bak makam Rasulullah. Dia melinggai bak makam Nabi. Para sahabat bak wadainya ke Bandung nekalan nekalan sejarah Yahudi tersebut. Jih Nabi Muhammad hantam pernah ikalan cuma sejarah Nabi dibaca, begitu cinta beliau kepada Nabi. Nabi hantam pernah ikalan, Rasulullah hantam pernah ditatapkan dengan mata beliau, tapi cinta kepada Nabi gara-gara dipelajari akhlak-akhlak Nabi, mengemat hati ke Nabi sampai wafat bak makam Nabi Muhammad. Necok dia sahabat di semano nebuh kafan Yahudinya di semano bak pemakaman baginya. Yang nekala pada hai Yahudinya hanai tamang lam sahabat Nabi. Pakan hai tamang lam sahabat Nabi. Pada hai Yahudinya hidup bertiga dengan Nabi. Karena syarat je ke sahabat yang pegahlah kitab. Orang kalan orang hidup masa Nabi bertemu kalan Nabi langsung. Yahudinya hidup bertiga Nabi tapi je hai temu kalan Nabi. Kata apa? Yang kedua pada hai je kafir. Pada hai je orang yang hana beriman dengan Nabi gara-gara dimucap dua kalimah syahadat sehingga di itamang Islam gepuafut oleh Allah dalam golongan para sahabat. Ketanam Yahudi tersebut di Nanggro Bakinya bak pemakaman makbarah Bakinya yang di Bakinya yang makbarah para sahabat yang syahid-syahid dum. Allah di posisi derajat Yahudinya derajat para sahabat Nabi karena Yahudinya cinta kepada Nabi Muhammad. Yang negara urin ke Nabi atau musuh ketanong di bagian tanong di Arab pada tempat para sahabat Nabi nya musuh di sini. Yang Yahudinya salah satu Allah dah angkat derajat Yahudi tersebut. Allah diposisikan Yahudinya walaupun hana tambang dalam golongan sahabat tapi makam sajan para derajat para sahabat Nabi. Begitulah mulianya Yahudi karena beliau Yahudi tersebut cinta kepada Nabi. Maka mak orang Syekh dan Bandung yang ulun tuan muliakan nyoba cucuk baik dan wo yang boleh lempegah. Nyoba cucuk kesimpulan kesimpulan daripada pidato bak malamnya, kesimpulan daripada haba bak malamnya. Uronyo katanya pelih saja Nabi tinggal dalam syurga, pelih katanya sapat dengan Rasulullah. Uronyo katanya bercinta kepada Nabi hidup dalam dunia. Salah sabuh cinta kepada Nabi belum selawat ke Nabi. Karena inna awalaman yaumal kiamati, orang yang tahu dengan Nabi tinggal baura kiamat, orang yang tamang dalam syurga tinggal dengan Nabi baura kiamat, orang yang belum selawat kepada Nabi, maka beliau selawat kepada Nabi, bercinta kepada Rasulullah. Dan urangnya katanya tadi ngapa nak begah le Nabi, baik je katanya orang panco syariat Nabi. Nabi cukup lelah bak gemuk Islam. Baik pegah dah orangnya cinta kepada Nabi, baik pegah dah orangnya rindu kepada Nabi, hati dia cinta kepada Rasulullah. Tapi katanya huruf wadah huruf gaduh perlah syariat Nabi. Jaga syariat Nabi, hidup dalam dunia jaga syariat Nabi. Pu yang keperintah dari Rasulullah kerjakan, apalagi salat 5 waktu baik tinggal karena tinggal sumayang dosa raya. Dan anak mak uronyo yang nak saja tanya yang diingat lagi dia pegah mana janji Nabi dia pegah bak uru akhirat uring si dumtat tengah damang dalam neraka gara-gara mengemat dengan perkara anak. Maka uronyo mak uring si dalam Bandung anak katanya juk uronyo bak tempat pendidikan agama, juk uronyo anak katanya bak daya supaya anak katanya mengajid ke ulama. Di saat katanya mati tawab Allah tapi mata dalam adib dalam haru-hara, anak tersebut akan ingat kepada katanya, anak akan dimdoa kepada katanya. Nyoka kehidupan katanya dalam dunia yang berdaya rezeki uranyo kata minta dia katanya baik sampai anak uranyo hai naik jabat hanai kula dia je minta peng pada hai nafkah kata tanggung dia tanya yang pokok hidup katanya di saat wadah tawa Allah baik reguat mana anak yang wujudkan anak yang kirim doa ke urang si supaya urang si aman geih dalam kubur dengan berkat doa anak.
Maka urang Syekh dan Bandung gara-gara malamnya ke dengan berkat gini dan perai urang lahir Nabi. Ya Allah, dengan berkat kamu perai urang lahir Rasulullah. Ya Allah, dengan berkat kamu perai urang lahir Nabi. Ya Allah, kamu diurah hudik dalam maksiat. Ya Allah, kamu diurah ya Allah hudik dalam dosa. Hati kamu mungkin kagrih ya Allah. Kamu hidup le nasihat. Nu ampun ya Allah dosa kamu. Ya Allah, nu pulumuh ke hati kamu ya Allah. Ya Allah, nu beri ke anak yang kan Nabi kepada kamu, nu puji ke anak yang salehah. Baik gara-gara anaknya ya Allah tengok ibu damang kamu ya Allah dalam neraka. Sungguh menyesal kamu hidup di dunia yang sementara sampai tu huru akhirat tengok kamu akan keadab kekal baka selama-lama. Dengan berkat kamu para orang lahir Nabi ya Allah, kamu mengadu bakra nepu sahabat kamu ya Allah dengan Rasulullah sehingga dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Maka mudah-mudahan sebelum tak tinggal tempatnya geniau tam doa di sini untuk tam selawat ke Nabi supaya geniau tak tinggal tempatnya dengan barakah na tam selawat kepada Rasulullah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa limashayikhina wa limuallimina wa liman lahu haqqun alaina wa lilmuslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya rabbal alamin. اللهم اختم آجالنا ولوالدينا وأهلنا بحسن الخاتمة ولا تختم آجالنا ولوالدينا وأهلنا بسوء الخاتمة. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا رب العالمين. اللهم إن دخل الغيب والكبر والرياء وسمعة ونقصان في عملك ولم نعلم به أو علمت تبت عنه فاغفر لنا يا رحمن. اللهم إن دخل الغيب والكبر والرياء وسمعة ونقصان في عملك ولم نعلم به أو علمت تبت عنه فاغفر لنا يا رحمن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله
أجمعين الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين الله صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mudah-mudahan urang syidun nyokeh yang dapat luan sampaikan lebih dan kurang dan lebih mungkin letak kejanggalan dan kesalahan dan lebih perasaan hadirin Bandung tentuan dekat ma'ahadan Allah wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.